Has a very sharp, snappy sound because of the snare wires on the bottom. When time is it back?